Чӑваш Республикин Правительстви Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑва тӗпе хурса пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума палӑртать. Аса илтерер, ҫӗршыв ертӳҫи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче патшалӑхӑн ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗ. Ҫырура Раҫҫей экономикине ҫирӗплетес ыйтусемпе пӗрлех социаллӑ пурнӑҫри улшӑнусене те палӑртнӑ. Вӗсем чӑн малтан сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ тытӑмне пырса тивеҫҫӗ. Сӑмахран, халӑх сывлӑхне упрас тата сиплес тӗллевпе 18 миллиард тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе ача-пӑча больницисене юсаса ҫӗнетӗҫ, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвӗҫ, эмелсемпе куҫса ҫӳрекен медицина хатӗрӗсем туянӗҫ. Раҫҫей Правительстви енчен медицинӑна хунӑ укҫа-тенкӗсене икӗ хут нумайрах паратпӑр тесе каларӗ. Эпир ку енчен вӑл каланипе Чӑваш Республикине 117 миллион тенкӗ килмелле ачасен поликлиникисене ремонт туса 2018 ҫулта пӗтӗм ачасен поликлиникисенче оборудованипе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Хӑй ҫырӑвӗнче Президент вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки те нумай каларӗ. Ҫӗнӗлӗхсем, паллах, Чӑваш Ене те ҫитмелле. Куна республика бюджетне 800 миллион таран укҫа кӑҫал уйӑрса панӑ ачасен сачӗсем тума. Килес икӗ ҫула илсессӗн миллиард та 300 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ку паллах ӗнтӗ 11 ытла май ача сачӗ тума май туса парать. Ҫав шутрах ӗнтӗ эпир шанатпӑр, шкул ача сачӗсем чи малтан Шупашкар хулинче пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Канаш хулинче, Комсомольски районӗсенче. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп пӗтӗм республикӑра пур ачасене те ҫулталӑк ҫурӑ тултарнӑ ачасене ача сачӗсене май туса парасса.